Ilocos Norte Coronation Night. Kagayem kan kakabsat, intayon imatangan dagiti babae amang ipasamudaag tinatanok akan nawitan tayo. Intayong sukisuin tilaing teag ken baknang tipuli ni Ilocano. Here are this year's 22 most beautiful women of the North, starting with Adam. Bakara! Bado!
Funky! Banda! Batak City! Burgos! Karasi! Curimao! Dingras! Lawag City! Marcos! Nueva Era! Pagudpon! Tawai! Pasukin! Pitik! Pinili! San Nicolas! Saral!